هاد لي انكوتيرم هو واحد لو تيرم اللي هو داخل فيه بزاف ديال لي مو. فيه اي ان اللي هي انترناسيونال، سي او اللي هي كوميرس، والترم يعني تيرمز هما لي تيرم ولا لي كلوز ولا لي برينسيپ. دونك هما لي برينسيپ دو كوميرس انترناسيونال. دونك ملي تنهضروا على لي زانكوتيرم، دونك لي زانكوتيرم هما سي سون دي كوا، هما واحد سكون ابل لي برينسيپ تكون ما بين الفوندور و لاشتور، entre le vendeur et l'acheteur. Alors, publier وحتى حطيهم la Chambre de commerce internationale pour تحدد لينا, il nous précise les responsabilités du vendeur et de l'acheteur dans un contrat international. يعني في un contrat, هاد les incoterms هما تيحددوا لنا la limite de la responsabilité ما بين le vendeur ou l'acheteur. إمتى تتساوي la responsabilité du vendeur et quand il commence la responsabilité de l'acheteur. Donc c'est pour cela هاد les incoterms ce sont des termes اللي هما internationaux اللي فيهم باش نبروتيجيو l'intérêt ديال le vendeur et ديال l'acheteur, وتحدد لينا les droits ou les obligations ديال le vendeur et de l'acheteur. Bien sûr, c'est une définition اللي هي ستاندار اللي كاينه, نلقاوها في جوجل, نلقاوها في شات جي بي تي, نلقاوها في n'importe quel document اللي هو agréé. Donc هذه définition ديال l'incoterm. Bien sûr, خدو ديرو pause pour bien lire هاد الشيء et pour bien comprendre ce qu'on a bien précité d'abord. Bien sûr, les incoterms, ça diffère. علاش قلنا هما بصح les incoterms, ça dépend du quoi, de la négociation ما بين le vendeur et l'acheteur. Donc à partir des diapositives suivantes, on va traiter chaque incoterm, on va comprendre إمتى تبدا la responsabilité du vendeur, وإمتى تتسالي, إمتى تبدا la responsabilité de l'acheteur. Alors, donc maintenant, on va parler maintenant des incoterms 2020. Alors, bien sûr, هنا, ce sont les étapes. ملي تتخرج من عند le vendeur, l'usine à gauche, le vendeur ديال l'usine ديال le vendeur, حتى توصلوا للويرهاوس ولا le lieu de stockage ديال l'acheteur. Donc, هادو كلهم, ce sont des étapes. Bien sûr, ici, les incoterms qu'on va traiter maintenant, ce sont les incoterms maritimes. Bien sûr, dans des vidéos prochaines, on va traiter les incoterms, par exemple, aériens. Donc, il y a quelques changements, mais c'est à peu près pareil. Donc, on va commencer avec le premier incoterm, c'est seulement le XW, Xworks, اللي هو à l'usine. يعني هنا في les Xworks, يعني la responsabilité هنايا ديال l'acheteur, il commence à partir de l'usine. Le vendeur, il prend le produit, tu emballes, tu حدد le prix de vente d'aller la marche, tu حدد le prix de vente, وتبيعها le vendeur, وتحطها ليه يلاه قدام الباب ديال l'usine, devant la porte de l'usine ديال le vendeur, ou là le lieu de vente. Alors, donc l'acheteur, il se porte tous les charges qui restent jusqu'à le lieu de stockage dielo. Il commence avec quoi? Le transport, chargement, déchargement, douane, تنعمر الباطو ولا الطيارة ولا je sais pas quoi, وتكون déchargement, وتدخل الديوانة ديال le pays اللي غيوصل ليها السلعة, le pays d'arrivée, jusqu'à le warehouse ولا le lieu de stockage ولا l'entrepôt ديال l'acheteur. Donc هنايا في هاد le cas, donc le vendeur اش يحط, donc ما كاينش ان ترونسبور يلا تحطها حد لو بورت ديال l'usine. Donc le risque ديال le vendeur حد de l'usine, ou l'assurance تاعي حدها l'usine, يعني il ne va pas dépasser هاد l'usine. Donc l'acheteur il se porte le tout. C'est pour cela, pour calculer les Xworks ou là ce qu'on appelle le premier incoterm, هو la valeur de la marchandise plus l'emballage, le coût de revient, plus la marge brute, marge de bénéfice. Donc, le Xworks, le prix de vente à l'usine. Ça, on a parlé, c'est le premier incoterm. Il y a la responsabilité du vendeur qui est à l'usine. L'acheteur, il supporte le reste. Nous, le deuxième incoterm, le free carrier ou la franco-transporteur. C'est-à-dire, le vendeur تيشد la marchandise وتيعمرها, alors تيعمرها
ويحاول يترانسفيريها لغير غير البلاصه اللي هي قريبه لو فوندور لاشتور. بمعنى، بغا نوصل لكم بهذا المعنى، يعني انه اش يدير هو تيشد لا مارشانديز، تيشارجيها في داك اللوكال، كان في ان كونتينر ولا شي حاجه، و تيوجدها لمن لو فوندور لاشتور. لاشتور هو اللي تيتكلف باش بالترونسبور كلشي. يعني هنايا لو فوندور هو زيد على اكس دبليو في بشي شويه، زيد عليها غير بالشارجمون اللي تسمى لومبوطاج. كان مثلا شي كونتينر خصها تعمر في الوزين، تيعمرها ليه هو لو فوندور، و تيخلص ليه الديوانه. دونك هنا ماشي هو غادي ترونسبورتيها، هو غيعمر ليه الكونتينر اللي غيترونسبورتيها لاشتور، ويخلص عليه الديوانه ديالها، ني بلوس ني موان. سي بور سولا تيتسمى هذا فرانكو ترونسبورتور، يعني افون لو ترونسبور ولا افون سكون ابل لو بري اشيمينمون. Maintenant, on va passer au troisième incoterm. Troisième incoterm, on l'appelle alors FAS, ou là ce qu'on appelle FAS, ou la Free Alongside Ship, ou la Franco au long du navire. Et là, le vendeur, qu'est-ce qu'il fait le vendeur? Tu de la marchandise, ou tu diras le conteneur, ou tu diras le transport, ou tu le port, jusqu'au port. يعني هنا تيتكلف بلوتو حتى الميناء، حتى لو كي يحطها لي سلاح حدا الباطو. دوك سو بور تو لي شارج من لوزين جوسكو بور. بيان سور لو بور هو الميناء، ولا جوسكا لايروبور سيبوزون حنا كان عندنا ايريان. دونك هنايا تتسمى لو فاس، لو اف ا اس. دونك هنا في هاد لو كا، دونك هنا لو ترونسبور تيمشي حتى l'usine, حتى لو بور. بيان سور هنا لو ريسك يسيبورتيه لو فوندور حتى تما. بيان سور انسي كو لاسيغونس من تما حتى لو بور il est supporté par le vendeur. La responsabilité ديال l'acheteur il commence à partir من الميناء للفوق، du port jusqu'au warehouse ديالو، jusqu'au lieu d'entreposage. C'est pour cela ملي تنهضروا على لو كالكول ديال الاف ا اس، سي كوا هو الاف سي ا بلس لو بري اشيمينمون. يعني هو داك اللي كان قبل اللي فيه الديوانه وفيه الاو اكس دبليو في، وزيد عليه لي الشارجمون والدوا الدوان، تزيد عليه حتى الترونسبور بري اشيمينمون، هو الترونسبور قبل من الباطو، داك الترونسبور ديال الكاميو ولا قلنا ولا التران اللي غيدي ليا مثلا حتى الميناء ولا جو سي با، تسمى ترونسبور بري اشيمينمون. سو ملي تنهضروا على جو كون ابل لو اف ا اس. دونك شفنا اكس دبليو في، شفنا لو سويفون، شفنا لو سويفون. الوغ كومبيان دو انكوتيرم دوزناهم؟ الوغ دونك pour bien être clair, XW, FCA ou FAS. Maintenant, on va passer à notre incoterm, le FOB, Free on Board, ou la Franco Board. Et qu'est-ce qu'on fait? Là, le vendeur, il s'occupe de l'usine حتى الفوق الباطو، sur le bateau. Donc, il s'occupe du droit de douane, transport, le préacheminement, وحتى المانيوطونسيون داك لو كونتينر، تهزو ديك لا غرو اللي تهز لك السلعه وتديرها لك سور لو باطو حتى لفوق الباطو، حتى سور لو باطو. دونك هنا الوغ حتى سور لو باطو داني تتسمى فرانكو بورد. دونك تو لي شارج اللي تيكاينين اللي سيبورتي بار كي؟ par le vendeur. من البداية حتى sur le bateau حتى الترونسبور بكلشي. لو ريسك في هاد الطريق كاملة il est supporté par le vendeur. وحتى لاسيغونس il est supporté par le vendeur. حتى جيسكو فوق الباطو. يعني il commence la responsabilité ديال من؟ ديال l'acheteur à partir من فوق الباطو. C'est l'acheteur qui paie les coûts اللي بقاو. Transport principal شحال غيتقام، les droits de douane, etc.